Bista man e ya dayang Kapampangan, king pusu at diwa na naman ning visual artist a i Dodjie Aguinaldo, manyaliksik ing kayang pangakabalen. 1982 inyang mikumpisa yang menuknangan i Aguinaldo king syudad na ning Mabalacat, kambe ring kayang pamilya a orihinal menibatan king Ilocos Norte at Baguio City. At ngeni, metung ne mu namang Kapampangan cultural worker, kapamilatan na ning kayang passion for the arts. Mag-umpisa ku pu pa keng malati, keng Mabalacat ku pu talaga mag-concentrate. Kinaul ke pu talaga ing kultura na ning Mabalacat, banta, saupan ku la reng aliwang kayanakan mu naman natin, kayabe kung i Jeffrey, metung ya naman pung artist ning Mabalacat yan. Banta, ayumpisan mi ya at atalakad mi ya sana ing kekatamung, ing kekaming kultura keng Mabalacat mismu. Manibat king pamag-drawing karing papil, angga king pamanatak karing lapida king sementeryu, migbalaus ing kayang talento angga na king pamag-paint, at ngeni, ing pamangawang diorama. King kasalungsungan, sobra no karakal ding kayang artworks a agawa a makapatindayag king kayang bale at karing mialiwang lugal at museo king labuad Kapampangan. Aliwa kanu ing kuswelung abibie na ning arts kang Aguinaldo, inya e malyaring milabas ing patingapun a ali ya mangalikut. Ketang financial, okay, masanting ya saup. Pero mas masanting ya saup keng emotion. Wow. Keng kekang mas lalu na potang problematic ka, gawa ka, magbutiltil ka. Instead na miminum ka, 2 oras, 3 oras, akalingwan me itang problema mu. Pero istung migbutiltil ka, malwat bayu me. Apin pu ining masanting a bisyu ne. Wa, actually, karetang kakung hashtag, art therapy. Aparte pa kanini, maragul mu naman kanu saup ing arts king pamagpreserba king kultura at tradisyun. Una, gagawan kong diorama reni, itang arts, culture, tradition, banta mu, e de akalingwan deng anak. At least, nung atsu la mu museum den, ay, atin palang makanyan kening Mabalacat. Ay, makanyan la pala malan kanitang minunang panahun. Ita mu ing buri kung akay. Kareng bisang sali o pagawang obra kang Aguinaldo, malyari yang puntalan ing kayang Facebook page a Agi Space Naldo, ampong Manong Agi. Aku ing kekayung talasuyu, Liana Canilao, ating pusung makabalen.